En patohda mahs mwowe, oh kitail en tapiada atail program. Lien Mercedes, Pohnpei Ladies Club, Lien Ele Pohnsap, Lien Dolonier, Rainbow Zumba, Lien Nanuel, Ahina Daukapinga, Stronger Zumba, oh pil Lien Kempahn Roson Mwahu, Lien Kitti, patohda mahs, oh kitail en tepila. Mwohn mehkoaros, kaping oh kalahngan ong Samatail Koht ieias, pwehki esingek en mour me kapaiahkin kitail rahnwet. Ahi tungoal wahu pahn kupwuren ereksohn Pohnpei uh, mehlel wauneki Isonahnken en Net, Wasai Net, Nahnkeniei Net, Nahneminset, Nahnep Net. Your presence give honor to today's occasion. Wahu tohrohr ong Kuroun en Doaropok, Souwel en Daukatau, pil wauneki Kepinahn Pohnpei, pwehki epwel mwahu me pwihn en lien Pohnpei patohwan ahneki nan erein rahn riau me kasukuhl wiewiawi nan kelen Kepina. Pil kalahngan ong First Lady, nohnohn Pohnpei State. Kaping ong pwihn en lih kan koaros me kapwaiada pwukoahn rahnwet. Kitail ekis malaulau ahpw ie kitail. Men wauneki Kaunen Mercedes, Kaunen Pohnpei Ladies Club, Lien Ele Pohnsap, Lien Dolonier, Rainbow Zumba, Lien Nanuel, Lien Kitti, Ahina Daukapinga, oh Stronger Zumba, pwehki amwail kapwaiada ilek en rahnwet. Kitail pahn doulahng nan atail program en rahnwet, tepkihda Melkahka, I pahn pekihda Lien Mercedes en tiakada. Kalahngan. Nempe keriau, loulou en ritingada, ahi men peki weliepen pwihn en Mercedes en wiliantaidi. Kalahngan. Mwohn ei pil pahn doula, I pil pahn patohwan patohwan sakaradahn kawauwih wiawi oh patohwan patohlahng nan atail tungoal sakaradahn kaping en ritingada audepen rahn. Kalahngan ong Samatail Koht pwehki limpoak laud me ketin kasalehiong kitail, kitail Salipwihn en lih, me iei kapatapat en pwihn en lih en sampah. I pil patohwan peki sapwellimomwi kalahngan en ketin ieiang emenemen kiht, pwe se kak ahneki meleilei, popohl, nsenamwahu, oh kaimwisekala mwekid en peren en rahnwet. Tamanda Maria, nan kalahngan me diren limpoak, sang mahs kohdo, sohte me men me komwi sohte kin kupwure me kin kohdo rehmwi ni koapworopwor oh pekipeki mehkot. I men koapworopworki oh patohwan mwadangdiong rehmwi, ngehi aramas dipan menet, oh patohwan peki pwe komwi en dehr ketipin paliai kitala, a komwi en ketipin kiht erein rahnwet. Amen. Mwaresa oh Naume Sarawi. Kalahngan. Nempe kesiluh, pil ehu Melkahka. Kalahngan en Melkahka mwahu sang pwihn en lih, lih me patohpene rahnwet. Kak sapahlahng pahn tent kan, oh program en doula. Kalahngan. Nan irekdihn program, nempe pahieu, pahn wia koasoang sang weliepen Pohnpei Women Advisory Council, me iei Judy Schoenberger men, e wia treasurer en PWAC, oh, sorry, Judy Schoenberger men Mauricio, re ketin kupwure. Kalahngan MC, kaselehlie maing ko. Iang pahn kupwuren Samatail Koht, wauneki isorahn ken net, wasai net, nan ken iei, nan nep, kurohn doaropwe, lapalap en palien tiahk, government, mwomwohdiso, oh kaunen lih akan koarusie me iang pato pahn kupwuren mwi rahnwet. I pahn patohwan wiliandi pwihn lih koaros me pato wasa kiset rahnwet oh kasamwo koaros me iang pwarodo rahnwet. Rahnwet, rahn en lih en sampah, palitohto en pwihn en lih akan en Pohnpei patohwan wia pein arail program de koasoandi en kasarawi rahn en lih. Rahn en lih nan pahr wet, kitail tungoalenki wasa tohto me pid ahpw mehlel nan wehin Pohnpei, pwehki atail iang patehng koasoandi de pwihn en komidi en coronavirus me pid social distancing. Met me wehwehki kitail en dehr nohn tohto, a kitail en kis dehr patpene oh pwe soumwahu keper wet me inenen keper. Pwihn en lih waluh me patpene wasa kiset rahnwet, ren iang patehng koul, kahlek, Zumba, pwehn pil pid mour de iei kitail en ahneki kehlail oh dehr kalap soumwahu. Ih met koasoandi sapahr kan, kaselehlie oh kalahngan en kupwur ko. Kalahngan Madam Treasurer. Pwe I en ekis kapehse oaralap en nan pahr wet, kitail ronge nan training me wiawi rahn Niepeng, Niesil, Niepeng, Nialem. A I en pwurehng kalipwilipwa ni wai dene Women in Leadership, Achieving an Equal Future in the COVID-19 World. Kitail kapwuredohng pein kitail mahsanih pwukoahn lih nan imwalap mwahu en poahsoan epwel pahrek, onopek, oh meleilei nan ansoun kapinsalehd COVID-19 wet me kipedier sampah. Eri pwehn ekis wia iren kaweid, I pahn luke Nahnkeniei wein Nett en wia keynote de kaweid ong oaralap en International Women's Day 2021. Eri, pwehki ni siluh, I patohwan sair sapwellimatail mahsen kaweid pen lih nan imwalap mwahu. Ong rahnwet, oaralap doula oh pil sair wasa kei me inenen kesempwal oh pwehki sapwellimatail tiahk oh Isonahnken wein Nett eh ket, I pahn sekere en ketin mahsen pwe kitail lih koaros en kak audaudkihda rahnwet dahme pahn pwilwei ni duwen mahsen. Ih me soukohp. Sapwellimanki. Na I pahn wiliandi ohl, ohl en Pohnpei, oh sekere kupwuren en Ilap, en ketin kupwure sarawi wet, Siengen Limahr, en ketin kupwure audepen ansou, pil ketin kupwure lih akan, lien Pohnpei kan, wiewia arail tungoal program. Kupwurar en kaipaipe pohn medekso pahn Pohnpei ieu, Soulahn Ken Kok, Ken, nan kin iei kau. Nahnalek, rahnwet kitail ketiket kousapw doaropwe. Kahrehda I pil men wia ei peren oh rahn mwahu oh wauneki Crowley Doaropwe, Soulin Daukatau, Lepen Mwar, tohn kousapw wet oh koarusie me pokonpene pwehn apwalih audepen rahnwet. Mahsen en kaweid, sakarada me wiawiher doke ahd ieu oh lengleng ieu. E patohwan Mrs. Ruth Rialde, nahnken iei Weinet, me wehwehki lih emen, me pil wehwehki lih menet, ih partner de werek iso men. Oh I men wiahki kaping amwail itarki ohl en patehng kumwail rahnwet, oh ekis toukihda mehkot ong lih. Eri Ruth, nan imwin lap wahu, nan imwin lap mwahu, oh nan kin iei, nan imwin lap wahu. Rahnwet I kadehde kumwail sohte tohto, a kumwail kawehwe me koasoandi en lien nan imwin lap mwahu ong tohn ihmw, ohl, lih, seri kan, mehn wai patohwan social distancing. Kilelen pwukoa wet e mwomwen katohrohr, ahpw e koasoandi pwehn wia kisehn epwelpen doare kepinsalehd soumwahu COVID-19. Eri uwen kitail me pokonpene rahnwet met, me pil kitail pil wehwehki me Madolenihmw, uh, Kiti, Sokehs, de pil Deketi kan pil patpene oh wiewia arail kaping pahn kupwuren Nilap, pwehki audepen ansou oh kak me kitail wia ieiang oh leledo rahnwet. Rahnwet rahn kaperen ieu. Mehlel me rahn en lih oh peren en lih, ahpw ni mehlel, mwaren kamehlele me ngehi oh ohl koaros me adaneki ohl en Pohnpei rahnwet, se mihmi nan lepelepen at peren. Sohte mehkot me kaperensang ohl eh kilang lih eh peren. Ih me ohl keieu perenki ma lih pahn peren. Oh I pepehm me se soahngete ieu met, ma lih pahn nsenamwahu, ohl pahn peren, ma lih pahn peren, ohl pahn nsenamwahu. Kahrehda soahng koaros me wiewiawi ansou wet, pwehn wia koasoandien doare kepinsalehd COVID-19 me lih akan, lien nan imwin lap mwahu, pwukoahki ansou wet, ohl en Pohnpei koaros me sapwellimaniki oh tohlenki kaping ong kumwail. Kumwail pil patohwan me nan ansou wet, lien sahpw wet tohtohsang dien aramas koaros me samwalahr. Pil tohtohsang ohl Oh lien sahpw wet, ong ni pwukoa, e inenen mengeisla sang sounpar kan koaros me samwalahr. Pil kapatahieng lien sahpw wet, pil kapwatapwat sang lien Pohnpei koaros me samwalahr. Pil lien Pohnpei rahnwet, pil masamwahu sang lih koaros nan lien Pohnpei koaros me samwalahr. Soahng kei mie ansou pwukat, kitail pahn kapingkihong pahn kupwuren Kauno oh pil kapingki nanpwungatail nan ihmw koaros, wasa koaros. Imwen sukuhl keieu nan ihmw, sounpadahk keieu nohno, iei ih lih me adaneki ia me kitail ong pwukoa nan imwalap mwahu, daiumo. Lamalam, lokaia, mwekid, aramas me rong, oh aramas me kadehde, oh aramas me pahn pidoisang nan ihmwo, a pahn wia siri mwahu men, a pahn wia siripeil mwahu men, a pahn wia ohl mwahu men, ni e pahn kekeirda. Pwehki dahme e pahn wehwehkisang nan imwehu, uhdahn e pahn wa ih kahkihsang. Ih ansou me aramas kak kasawiada me ma nan imwalapo me mwahu de soh. Ma I pahn kolahng nan imwen sukuhl keriau, rahnwet kitail kin nda classroom. Siri me pahn lella wasa kau, ma re pahn ketiuo, e wahsang ni imwo. Ma pahn peik, e pil wahsang ni imwo. Pahn e kin nohno ape. Ma pahn samin, e pil wahsang pahn e kin nohno ape. Kitail koasokoasoia doarepen oh kesempwalpen omwiomw. Ma I sehse omwiomw, uhdahn nohno ape pil sehse omwiomw. Met me kahrehda COVID-19 oh nan imwalap mwahu pahn tepda. Siri kan pahn ahnla silekin irail di samin de re pahn ese mwekelekel. Met lih ko mwekimwekid, a ia ohl? Ia wien ohl ahiong lih pwe lih en kak sansalki nan imwalap mwahu? I pahn kamwotehla soahng me I tohto me I men koasoia, pwehki ngehi ohl oh koasoia. Ohl emen me sohte apwalih mwahu lih emen, kaidehn ih ohl emen. A lih emen me sohte apwalih mwahu ohl emen, pil kaidehn ih lih emen. Partnership wet, pwukoahn ohl oh lih nan ehu ihmw, inenen kesempwal en momour ansou pwukat, pwe ansou apwal me keieu anahn miniminin ohl oh lih. Dahme mi rehtail? Soahng riau. Ipwidi, ansou, oh iangahki roson mwahu, oh iang kehlail, time and energy. Ihte soahng riau wet me kitail ahneki, oh ansou mwahu wet kitail ahneki pwe kitail en momour. Kalahngan en Enihlap, ieias ong kitail sapwet, sampah pwon. Koasokoasoane wiepen koasoandi en mour kapw me pahn pelian COVID-19, a lel rahnwet kitail iang silasil kehlail, oh lel ansou kiset kitail saikinte iang epweliki epwel en sampah me sansalehng dien aramas wet, Oh pil pahn wia kasohsohiong kien aramas koaros me pahn leledo mwuritail. Eri kalahngan en kumwail rahnwet. Uhdahn ohl akau re ketidahr, oh uhdahn ohl akau pil saikinte ipwidi. Ahi wiliandi kiht, ohl en rahnwet, wiewia aht kak, kumwail en kak kamehlele, dahme se kak sawaski, en sewese kekeirdahn lih, pwe lih en kak wia kasohsohkihong lih teikan me pahn ipwidi dahkot nan imwalap mwahu. Iei met ei sawas mwotomwot ong rahnwet. Kalahngan en lih koaros, kolpene rahnwet, kalahngan en soangen aramas koaros me adaneki lih, ma sohte kumwail, ohl akan ahpw nsenamwahu, ohl akan ahpw sohte popohl, ohl akan ahpw sohte mihmi nan kahpwal. Iei met mwotomwot, kalahngan en koaros. Kalahngan en isoko, mahsen kaselel te, ketikihong pil ehu lopwolopwon. Pwehn ekis te kawehwehiong irail akan me pil iang patohdo, pwehn iang kawehwe rahnwet, rahn en lih. Ih me isoko mahsanih, I kapwano me pwehki kapinsalehd COVID-19 a ilekil Pohnpei Advisory Council, ehuehu pwihn en patohla nan arail wehi, irail kawauwih mwo pwehki social distancing. Eri pwihn me patoh mwohmwail rahnwet, ih me luhwehdi nan Kolonia, kiht pwihn Kolonia net, ih me sansal. E kilkilel pwihn duwau, ahpw ih me sansal met mwein pwihn te weneu. Ih me se malaulauki ahpw uhdahn lih pokon, ih en Pohnpei, inenen pokon ahpw se pil iang apwalih ilekin kepina, ilekin Pohnpei Women Advisory Council ong social distancing. Oh nan kisiniei me patopalio, lien kempahn roson mwahu, pil sawasawaskihda face mask, dene men kidim tumwe, kaidehn men kidim mese. Oh men sewese, ngih, men brush, oh men wiahda smile masamwahu. Se pil men kalahnganehng Pohnpei State Legislature pwehki sawas me wiawidohng pwihn en lih. Oh me sansal, ehuehu pwihn pahn tent kan, mie netinetin dipwisou, wahnsahpw, mengin pehn lih, me inenen kaselel pohn kisin tehpel kan, tentenak, mwein ih palikeieu en program en rahnwet. A mwohn atail pahn doula nan palikeriau ah, I pekihda lien dolonier kan, nohnohn dolonier kan, kaunopada sahpw. Kitail pahn ketieng nan kommoal en souwas, pwurodo, palikeriau en program. Pein kapw riemen. Oh, sang persehde. Ana, maing ko, mwein kitail pahn mwahu en doula nan palikeriau en atail tungoal program en rahnwet. Nan program, Mercedes me pahn tapiada. Pwihn en lih akan sohte lipilipil, kisin kamweid, pelkahka, kisin exercise, dahme kak pwarada rahnwet, en kaperenih kitailda. Mercedes kan, luke Mercedes kan, ren patohwan mwoahl. Maing ko, udahn kitail mwahngih pwihn en lien Narsehse uhdahn pokon. Ahpw pwehki lakid nan pahr, Mercedes me mi Madolenihmw, iang lien Madolenihmw, Mercedes nuh, eri ih tepes kau me luhwehdi ie. Lel rie. Lopwolop. Ketikihong mahs ehu lopwolopwon. Pohnpei Ladies Club. Lukehda Thomas, Pohnpei Ladies Club. Sounpakair Abbott, koul pahn sang Pohnpei Ladies Club, koul en aio. Ansou me sohte koul. You are passport? Okay. Pil pahn wiawiong sounpadahk en Zumba, Rainbow Zumba, Stronger Zumba, ma re pil kak iang towehda Pohnpei Ladies Club. Koaros mwahngih me Pohnpei Ladies Club me mwangeringer soangsoangen aramas lih akan me doadoahk. Emi pil kowe, pil komwi en. Ketikihong mahs ehu lopwolopwo en me se pakidikida. Se pahn patohwan doadoahngki piht weneu. Piht weneu. COVID-19, piht weneu. Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze, uhambe nami. Zungangishiyana, Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze, uhambe nami. pwuhken souwas ko. Tungoal ko. Nempe siluh, men luke Lielele Ponsak. Omwi ansou. Mie tepeisang en program en? Lien Dolonier, kaukaunop. Test, test. Kalahngan en lilihn ahi ren siluh, omwa kadkadang ni lomw nan mwohmw. Na, kitail pil ketikihong mahs ehu lopwolopwon mwilamwahu riemen. Lien Dolonier. Na, kalahngan MC. Ansou kiset, Lien Dolonier sapwellimen nahnkihn ei pwihn en lih e pahn patohlong. A mwowe, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Sonahnken. Nahnkihn iei Nahneminset, sapwung Wasai, Nahnep, oh kitail koarusie me pato pahn kupwur rahnwet. I sohte ketin kupwure Lien Dolonier, pwehki sohte mehkot mwahu me se patohwan kaunopada, pwehki sang ni kepilsalehd soumwahu me patopato sili nan sampah, sohte onopada mwahu me pahn kak kansenamwahwih de kaperenih kupwuren wehi oh lihdi kan koaros me patehng kiht rahnwet. Dahme pil sansal, Lien Dolonier, se sohla doadoahk, se sohla mwetuwel, doahke pwehl. Kahrehda e pil kak sansal pahn kupwur. Dahme sansal sohte itar. Oh kapatahieng, se men iang tungoalenki rahnwet peren, sohte kahlek mwahu men kamwaid kupwur rahnwet, ahpw se men iangete patehng kaminimin en pwihn en lih, lien sampah, me tepda ni silo oh leledo rahnwet. Dahme se pahn patikihong pwihn rahnwet, kisin kahlek mwotomwot me pahn kak kamwakid nan at tungoal paliwar, pwehki ekei kiht tungoalenki ntalaud, suke, soangen kepilsalehd lao tohto, e pil sansal me ekei kiht pil iang patohda, mwadmwadong sili pwehki sang ni kepilsalehd ntalaud, suke ape. Eri kahrehda ih met me I men patohwan wiliankihdi Lien Dolonier, oh sakarkihda ni mwotomwot. Kalahngan. Kalahngan en Lien Dolonier. E sansal me arail tungoal lamp me inenen dir audaud mehlel. Soahng koaros se Pwuhk Sarawi mahsanih, ih oko audaud lamp kau pil mie mehn audaud. Mwohn ilekin tohrohrpeseng en pwihn ah Lien Dolonier kau sede, uniform, wahn sahpw, kapwat, kalahngan Lien Dolonier ko. Ih me I soh ko mahsanih, kitail me pahn kasohsohiong lih teikan dahkot nan imwalap mwahu. Kalahngan en example mwahu me kumwail wiahda rahnwet. Ah pwehki likamw nan kupwur ko I tikekdahr, I pahn invite Rainbow Sounpwong ren patohdahdo kihda ni mehlel en mwekmwekido. Eri, maing ko, pwihn wiliandi kiht pwihn wet, oh wia at tungoal sakarada. Mwowe, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Samatail Koht, wauneki Isonahnken Net, Wasahn Net, Nahnkeniei, Nahnep, oh Nahnemisik. Pwe nin doula, usong en kawehwe paliwet. Paliwet iei kiht pelien sounpar pali riau, eri pali keieu me I pahn wilian pwe ih me iang patohlong. Pali keieu wet iei, e sansalehng kitail me iei Risi, ih me naineki pwihn wet, me sansalehng mwohn mwoahl ansou kiset. E kesempwal pwe dahme I pahn patohwan, se me kin pokon, ahpw rahnwet I sohte kak patohwan dahme pwarada me se malaulau. Dahme I song kasalehda, mwein sounpar me se patohlong. Pwihn wet ni ei kin iang tohtohwe, iei ngehi me keieu mah mihmi ni wehin sounpar 62, keriau e pil sansalehng mwohn mwoahl lih emen me iengei me Seth Weitata me nan werenge, mihmi nan sounpar 53. Ahi sohte pahn sapwungala. Eri, ngehi pahn ketin kupwure pwe ih me I men sakarkihda me e pil pahn sohte pahrek at pahn mwekmwekid pwe ekei kiht mehlel me sansal me ngehi uh lih menet se me mah, ahpw dahme kesempwal, se iangete kapwaiada program en rahnwet. Mwein ih wet kitik me I wiliandi kiht pwihn wet oh sakarkihda kupwur, eri ei tungoal sakarada. Dubai International All Stars. Kalahngan en Rainbow Zumba. Inenen itikida nan kakon kan. Mwo, ong kiht me mwomwohd kan. Ei, nta inenen tangatang seli. A pwehki lien Nanwel nempe 6, lien Kitti nempe 7, patehng program me tieng nan mwowe kau. Ni ah ndao kapinga I kin. Akare. Akare. Eri, pil nempe 8, lien kapinga pil sohte pato met. Ahpw en ekis kameleileidi oh kalohandi nan kupwur kan. Ana, I men luke pwihn kaduwau, Stronger Zumba. Stronger than Rainbow Zumba. Oh Stronger Zumba, me lahsen program nan met, nan Kemweit. Mwurin me nempe 10, kasukuhl en peipei pahn wiawi. Ehu pwihn pahn kaunop amwail tungoal tehnpaini, mehn kasukuhl. Iang Isoka. Oh wahu me nekier kan I pahn patehng te, pwe me sokohio, ngehi men sahi, I sohte nan patohwan patohwan wahu Pohnpei. Eri, I men introduce te ahi pwihn me ononop en kalap, kehn kalap kan ansou wet, irail Stronger Zumba. Eri laid sakarada Isoka, kalahngan. Kalahngan en Stronger Zumba. Se saikinte ketida, kumwail pwangadahr. Ehu program me ahpwtehn patohlong nan lien kempahn roson mwahu. Mie ehu kisin program sang lien kempahn roson mwahu. Lien tipwuki ka. Lien apwahpwalih smile. Ni pwetepwet. Mwohn at pahn patohiong nan at tungoal kasalehda mwotomwot de peren en mwurin souwas wet, a mwowe I men patohwan weliandi president en pwihn wet, mehlel irail doctor ko me kin ieiang pwihn wet, lien roson mwahu, oh patohwan wia at tungoal sekeren wahu pahn kupwuren Iso ko, wasai, patohwan mwohnki nan keniei, nan nek, keidi lapalap akan koaros en pei wet, mehlel wehin Nett, patohwan wauneki president en pwihn en lih, officers kan koaros, president kan koaros, oh wauneki kitail pwihn en lih koaros me wiahki ehu rahnwet. Se patohwan kapingki ansou mwahu kiset pwehki kiht pwihn en lien Kampah a pahn kalahsih kamwadong en rahnwet. Dene me kin last, me kin koaros. Ahi pwuriamweikihla pwe kiht mehte depe pwe ansou ko. Pwehn kairala ei tungoal sakarada, a I men wia kapehse mwotomwot duwen pwukoa me se kin patohwan papahki ni limahr wehi wet, oh patohwan apwahpwalihki sapwellimahr aramas akan oh ahpw mehlel seri kan. Kiht se patohwan pwukopwukoahki nan kempahn roson mwahu apwahpwalih mehlel irail lih akan, ni ansou me re kin liseianda oh naitik, a iei at pwukoa, oh ansou me serio pahn kin ipwidi, keirda lella nan sukuhl, a se pil kin apwalih seri kan lella ansou me re kin kerada nan sukuhl. Eri ih pwukoa me kiht me pahmen wet kin patohwan wiewia, pwukoa lap ieu, a pwehki ansou mwahu I men patohwan kasalehiong kupwur oh nohno kan koaros, pwe kumwail en kak ketin mwahngih me nan roporop me kiht palien ngih de dendel patohwan ropadahr nan pahr akan me nekier, mehlel pahn patohwan kasalehda pahr me nekehro ong statistic de data me pid two decade de ngihpwor en sapwellimatail seri kan. Ansou me se kin patohla nan sukuhl kan, se kin patohwanda preventive services me wehwehki sealant, fluoride varnish, patohwanohng seri kan toothpaste, toothbrush, pwe sen kak promote oral hygiene, oh wia kasukuhl en roson mwahu en ngih de nan, ia, roson mwahu en ngih en nan, en sapwellimatail seri kan. Eri, Iso ko, roporop kasalehda nan pahr en sukuhl me nekehr, percentage en seri me tungoalenki kohwa, de kaidehn kohwa, kahpwal en ngihpwor, patopato ni percentage 81. Eri percentage wet kasalehiong kahlap ako, ketido unsek, oh kitail koaros mehlel kitail nohno kan, kitail en kak ketiwei pwurowei, de patohwei ni tehnpas akan oh song en pwurehng tehk ma atail pwukoa en nohno e unsek nan ihmw kan de nan tehnpas akan. Kitail ketikipene rahn riau samwalahro workshop ieu me nan imwalap mwahu, de lih nan imwalap mwahu. A lih nan imwalap mwahu uhdahn e pil pahn patohng nohno men en kin kak tehk roson mwahu en serio. Kaidehn sangete ni penou, ahpw sang ni ahi pahn kin tetehk ma roson mwahu en serio e mwahu. Percentage wet ong irail semen kan, de kitail koaros pahn kak mwahngih de patohwan me lapalahn kahpwal ieu met. Me wehwehki seri te ehk samwa me ngih mwahu, ma pahn nanpwungen seri ehk, wei riau. Eri, I men kitail nohno kan koaros, Kitail en kin ieremen awih lao medek, a I ketikihla de patohwanla serio wasahn wiengi de ni mwohni pwehn ale sawas. Ih me se patopatohki seli palien prevention, palien irehdi. Eri, simple ei me I men ehukihong ketidi wet oh koarusie, prevention is better than cure. Me wehwehki irehdi, e mwahusang ahi pahn nannantihong apwalih. De perehsang mwahusang ahi pahn nannantihong rapahki dahme I pahn kamwahwihkihla pwe wohla mie. A ih me I men ehukihong isohko ketidi wet unsek oh kitail koarusie, kitail en kak ehupene pwe kahpwal wet me kitail Pohnpei sohpai, e inenen laud. A kitail en kak katokehdi. Eri kalaudpen at sakarada wet isohko, re ketin kupwure oh ket, kisin meliakahka kis me se pahn patohwan wia pwehn kak kalaude at tungoal kaping en rahnwet. Kalahngan ire. Sapwellimahr Pohnpei. Sapwellimahr Pohnpei, riau ko. Sapwellimahr Pohnpei, uhdahn kaselel, masanlahng oh nan akan lingan ni mehlel, tohto kin men kihla. Aramas en Pohnpei oh serien Pohnpei, roson mwahu oh kelekel kesempwalki sukuhl, inenen paiamwahu. Komour masamwahu, pwehki teil kan mwahu, oh tengipin mwahu, kitail apwalih mwahu. Pohnpei wet en kolokolete, lingan oh mwakelekel oh pil sukuhl mwahu, apwalih paliwaratail. Kitail en ale kaweid sasamadahn kan, irail me saman oh pil tohn wiengi kan, iei kompoakepatail. Komour masamwahu, pwehki teil kan mwahu, oh tengipin mwahu, kitail apwalih mwahu. Komour masamwahu, pwehki teil kan mwahu, oh tengipin mwahu, kitail apwalih mwahu. Kalahngan. Kalahngan en lien kempahn roson mwahu. 80% lapalahn nempe. Mwein ih me mi nan mahsen me ke pwilipwil mwohn komw malin souwas mwo. Keieu en imwen sukuhl, iei tehnpas akan. Keieu en sounpadahk, iei nohno kan. Lamalam en seri kan, mwekmwekid lokaia, oh pil kasansaledahr ngihn seri kan, en kitail nohno atail pwukoa. Eri mwohn atail pahn doulahng nan kasukuhl en peipei, a kitail pil kalahngankihong isohko, ketidi oh kelingan atail program en rahnwet. Oh I pahn patohwanehng Mike pwehn pil wia mahsen en kaweid ong kitail mwohn atail patopeseng. Sohko rukupwur. Kalahngan, I kak mwohd ahpw inangih en kesihnen. I pahn mwuliandi ngehi wasai ohl akan me patehng kumwail rahnwet, oh koasoia ekis aht kekehn me pid kaping. Eri mwowe I pahn mwuliandi kitail koaros, kesapahlih atail tungoal sakaradahn kaping mwuledek pwilingki kupwuren Enihlap audepen rahnwet, pil sakara kupwuren Kaipei Pohn Erek Soukohn Pohnpei, Isonahnken kan, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei kan, kitail pil ketikihong wahu wiliapatail kan nan national government me wehwehki president, tungoal akan, Congress iangarail kan, kepina, tungoal akan, wiliapatail nan legislature, sounkopwung, dake siluh me mie rehtail rahnwet, pwehki uwen keirda kan me mie, me kitail kak momourki, katail lel rahnwet. Ihte me I kak koasoia, oh I pil inengieng ohl koaros mehn Pohnpei me patehng lih akan oh mwohd rahnwet, lih akan ahpw mwekid, mwekid ni paliwar, pil ni patoh, oh ni kawehwe, mehkot me pid nan imwalap mwahu. I pil wehwehki me ohl koaros me mwohdang mwekid en lien Pohnpei rahnwet, mie noahrok, uhdahn pahn mie, pwe me pil apwal sohte noahrok nan lih mwekimwekid. Ahpw mwahu, kumwail pwe limpoak pil kin kahrehda noahrok e sohte nohn kesempwal. Pwe ma noahrok pahn ukila, e pil pahn sapwung nan imwalap mwahu, pahn kin mwohd ping. Eri soutik rahnwet e pahn pwurpene koasoiepen pweidahn rahnwet me pahn wiawi nan market kan, wie sakau kan, pwehn kepikepinga lien Pohnpei nan pahr wet. Ihte kitail inenehdi ansou ieu me kitail koasoia pwukoahn lih kapatahieng kepin salehd COVID-19, kahrehda kitail sair roson mwahu. Roson mwahu tieng mwohn mehkoaros. Sohte lipilipil dahme I pahn medewehda I en wia, me I pahn luwet, I sohte pahn kak. Kahrehda roson mwahu wia pwukoa kesempwal ieu, oh lih akan me uhdahn pahn wia poahsoan en apwalih mour ieu me adaneki roson mwahu. Ei, ih pil ih nan imwalap mwahu me roson mwahu kak momour ie. Eri rahnwet, lih akan, kumwail patohwan me I ese, me tohto me I sehse, soumwail keinek 13. Ihs kitail, kitail kadaudok aramas en Pohnpei, mendahte tepin aramas. Oh kitail ketiket nan 2021, rahnwet kepin salehd COVID-19, rongen sampah me kitail koaros pil wehwehki, ketiket patopato nan lepelepen kahpwal. Pil apwal nan imwalap mwahu en soang, nan soangen ansou wet, government sohte soang, business sohte soang, nan imwalap sohte soang, pwehki kepin salehd COVID-19. Pohnpei, mie me I rong kapwan, patohwan, se sohla nohn doahke pwehl pwehki kepin salehd. Wehwehki me I pahn sohte doahke pwehl, I pahn kamwengehki nei kau kanengen pohn suwed. I pahn kamwengehki nei kau kanengen pohn suwed. A pahn tepte, I pahn uhdahn kairada soumwahu en suke, nta laud, Mwahu ni kirahka, ngih pwor, kahrehda I wiliandi lih en Pohnpei koaros, oh peki rehn lih koaros, kumwail apwalih seri kan oh pil apwalih ohl akan. Ahi warning ong ohl en Pohnpei, ohl en Pohnpei koaros en pil apwalih mwahu lih akan ni arail wia ei pwoud, wia nei seri, pil wia ei nohno. Kumwail patohwan, lih duwehte mwohni. Ma e sohte pahn epwel mwahu, e kin tang. E kin tangatang ohl, a ohl kin pwurok. Ohl kin pwurok, sohte lih, oh sohte limpoak, sohte epwelpe. Soahng koaros me kesempwal ong ohl emen eh pahn momour, sohte lih, sohte mour. Ih uwen kesempwal en atail momour ansou wet, kitail paiamwahu, pwe nempe kan kin kohda, Pohnpei e kin zero, dene kitail COVID-19 free. Ansou kis kitail kohda, nempe ieu pahn pwar. Ma kilang, government doahkpene, mie pwihn ieu me adaneki COVID-19 task force, President apwalih, Congress apwalih, Kepina apwalih, Legislature apwalih, Kosonned apwalih, lih apwalih, koaros ngoangki, oh rahnwet kitail pwurehng COVID-19 free, wehwehki zero. Eri, kumwail, kitail koasoanehdier soahng kei me kumwail pil doadoahngki rahnwet, me nda keipeseng, I kilang ni kahleng kau, keipeseng wiawi. Ahpw me kapwuriamwei rahnwet, wow. Ohl en Pohnpei teikan me iang rahnwet, aramas kilikiweng wei oh ketiketla oh likamw kin kilang wei, kin kilin aramas uhda. Kin kilangla oh kilangla wei ape kin kilang. Ora lih akan kohla mwo, kohla mwo, kohla sama-sama, kohla sama, keiki, keiki, keiki. Oh, soangen mwomwen kaperen wet. Koakoahla me sohte iang patohwan me kapwa. Mwahu, mwahu pereperenki pwe I ese me lih teikan pil nannanti. Oh ih mwo, mwahu kanaieng. Pwe noahrok e, e pil kin kapingada wasa. Eri mwahu pwe kanengamah pil mie, sinapeo kin mie. Kanengamah pil doadoahk nan imwalap, mie pil kolokol meleilei, doadoahk nan pwungen ohl oh lih. Ei kaping kalahngan, kapwan kis, lih emen mwoahl. Ih rahn mwahu, ih me president, ih mihmi lih, ei kaping ong ih oh officer kan koaros. I padahkihong kapwan, pehse mwoahl men, dahme I kilang pwukoa. I kilang wei kohl lih emen, a me iang me mihmi sansaledohng ie pwukoa. Inenen kesempwal, inenen kesempwal, inenen kaperen, oh inenen kakehlaka. Ohl me kilikilang lih, ahpw kilang wei de kilang pwukoa. Oh lih menet, lih en Madolenihmw men. Oh I suweikihong, I kadehdehiong liho. Ma I kilang pwe nei report card, I kin kasawih nan imwalap. Mie nei report card, I pahn dahme I esehki, I kin kasawih lih me I kin patehng. Eri I men suweikihong ohl en Pohnpei pwon me lih me I kin patehng nan report card uhdahn excellent. Nan wasahn lewolok, nan wasahn kuk, nan wasahn kot, wasa koaros me aramas emen kin momourki. Lel wasahn meir, excellent. Kahrehda I mwahuki koarusie, lih en Pohnpei, ohl en Pohnpei kan, mwein pil kaunopada tetehk lih akan oh kilkilelehdi report card. Eh, mwekid, eh, mwekid. Oh ni menseng pwung kan, mwein padahkihong, mwein kasalehiong. K, de B, de C, de D, de F. Mwein pahn kilang pwe me ei kau, nan imwalahpo uhdahn soan. A me uhdi tepda C minus, tepda sapwungala. Ma pahn F, sohte, divorce. Ma pahn wala reken lawyer, mwein pahn mwihpeseng. Kahrehda pahn kulukulpene partnership wet, ohl oh lih pahn kupwuren en ilap, Pohnpei wet pahn soan. Sohte lih, sohte ohl, ma sohte ohl, sohte lih. Ih apwaliha wet me adaneki limpoak, oh limpoak me kaipwidi soahng mwahu koarusie. Kehkehlik ieu, kitail kalap kapatala nihla. A kitail, pwe mie, kitail mehmen, kitail karia. Ih me ahl, ih me mehlel, oh dahme kesempwal ansou wet, kitail koaros Pohnpei wet, en wehwehki ih, oh kalohki ih, pwehn kak kupwure, kepwihsale COVID-19, ma leledo, a en dehr wiahda kahpwal laud ong kitail. Kalahngan en koarusie en rahnwet, congratulations ong ni soahng koaros me wiawi. Ire. Kalahngan en mahsen en kaweid Isoko. A pil ehu lopwolopwon. Mwohn atail pahn doulahng pali kesiluh me iei kasukuhl en peipeia, pwihn en Zumba, men luke koaros, lih akan ong nan mwoahl, pwehn iang kasukuhl en Zumba. Kitail en ekis exercise. Ekis te. Isoko luke lih koaros, pwihn en lih koaros en patohdahdo pwe kitail en kilel limwahn saino. Kilel. Awi mahs kitail kilel mahs. Koaros, menlau lih akan koaros pahn tent. Lien Mercedes, Lielele, Lien Dolonier, Rainbow Zumba, Pohnpei Ladies Club, Stronger Zumba, Lien Nanuel, Lien Kempahn Roson Mwahu. Re patohwandohng ih pwetepwet kan. Lien Mercedes kan pil. Pohnpei Ladies Club. The invitation is extended to those participating today to please come on up and take pictures. Why don't you join us at the front? Kupwur dene lih akan en patopahn, me patopahn kupwur. Ihs me mie kamera rehrail pwe kilel. One, two, three, smile. Say cheese. Cheese. Say cheese. Lih ko, mwein soh patopatohte mahs nan warangen wasahn, kitail laskihla ehu kahlek en sounpar. Rahn mwahu, kalahngan kihong Iso ko nan keniei, nan nep, nan ketin, nan nep. Maing. Maing ko. Lih ko. Kitail las. Oh e sansalehr me atail tehnpas ni malaulau. Mehte siluh, pwihn en lih duwau. Eri, mwihn e pahn sohte kak kasukuhl wiawia. Choose to challenge. Ong pwihn koaros ren, kitail pahn pwurpene next year. Koaros pahn esehla, pwarkihdo pwaht, kiam, kopoun Pohnpei. Ana pwihn en sounpar. Rosa de Lima kin patopatohwanda training. E pwung, ong Pohnpei oh dipwisoun Pohnpei kan. Pwung. Ei. Likamw Isoko, kapinga kitail, dahme wet, pahtie tin kahlek. So music en ka rikidep. Soangen pil samele. Mwahu, eh? Kalahngan en pwihn en lih koaros, pwehki kapwaiadahn doadoahk en rahnwet. Kalahngan en soun kilel, kalahngan en ohl oko me sawaskihdo mehn keseng. YouTube. Mike. I pahn kihda nan YouTube. Soahng koaros. Nesnes wiewiawi pahn.